Duhere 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 ga wewe, umunsi wa mbere ugiye, umunsi wa mbere watangura kuresha umukobwa, akajambo ka mbere wakoresheje mu kuresha umukobwa karaka? Akajambo ka mbere? Wavuze, wakavuze umeze gute? Wari wumva mu mutima umeze gute? Wari wumva umeze gute? Ako kajambo nakavuze nezerewe. Karakahe? Kababwire hari. Ega mukavuga ati umukobwa utanga guhura ubwa mbere. Wa mbere, asha, wa mbere, wa mbere. Ugihura ubwo nyene. Ego, wa mbere, wa mbere. Mugitanga guhura ubwo nyene. Wewe mwahuye, apana mugita, we mwahuye akaja. Mwahuye. Tugitangura guhura ubwa mbere, tutangura guhura ubwa mbere, ndamanza nkamusaba nimero. Oya, umwe mwahura mani newe nta mukobwa murakunda. Ujya icya mbere namubwiye ati ndamubwira ati "I love you", ndakunda. Wamubwiye? Ndakunda, I love you. Reka tubaramutse tuvuga ati bwakeye cyangwa mwiriwe, bivanye n'aho muherereye cyangwa n'amasaha muri kumubonera ko ino mbonesha kure. Tujuru ni KPE KP1, novuga ati imbuto itewe n'iyimera urukundo mu bantu. Aha twaduze, novuga ati twaduze, sinzi ko ari kumanuka nuko ari kuduga, ariko ngira ni kumanuka. Turi aho novuga bahora bita mu ntara ya Rutana, ariko ubu ni komine Rutana. Novuga ngo province yo bari iyihe? Professor Nyaburunga. Province ni Burunga, mwavyumvise. Novuga neza na neza turi kumwe n'abasore babiri ngaha, murabona ko bashajije, abasore baberewe. Reka kumbure babidondore, hanyuma tuje ku idonido y'ikiganiro cacu. Turabaramukije. Amahoro cyane, yego. Mumeze neza? Turashima Imana, yego. Bidondore hariya abantu bariko baradukurikirana. Yego, ku mazina niswe n'abavyeyi nitwa Niyomukiza Ezekiel, ku mazina y'ubukomedi nitwa, abantu benshi baranzi ku izina rya Style Boy. Style Boy, urumva n'umuntu w'amastyle. Umuntu w'amastyle. Yego. Ari n'uburu style. Yego. Yego kabisa. Style ya comedy woba ufise niyihe muri style z'amakomedi usanzwe ukina? Mbo style z'amakomedi dusanzwe dufise ntiziragaragara ku mbuga, ariko ziriko zirategurwa, ziracari mu mashini, ziriko zirakogwa, zizoca ku mbuga zose, benshi bazozibona. Ego. Ego. Reka tuje ngaha twumbure mu buryo bwacu babidondore hariya. Yes, ama murakoze cyane, kandi natwe tubaye ikaze mu ntara yacu ya Nyaburunga, komine Rutana. Yego cyane, je kubatanzi ku mazina yanje, abavyeyi banyise banyitwa Nibitanga Joseph, ku izina ry'umukomediye nanjye banyitwa Jesco J, ubatazira ka protection Gilman mtoto wa Afrika. Kabisa. Uno munsi nagiriwe ubuntu, murabona ko naje kuganira n'abantu b'abakomedie, muhora mubona hariya anguma nganiriza abantu hariya, abatama, abatamakazi n'abandi bafise impano zitandukanye canke bafise bakeneye ubufasha, ariko sinzi ko abakomedi nabo baba bakeneye ubufasha, nabyo turabibabaza, kumbure muraza kumva uko baza kubishura. Wewe watanguye gukina komedi ryari? Umaze mu gihe kingana gute? Jewe sigihe kirekire cyane. Jewe nagiye muri komedi Rutanaryoha impano. Twatanguye, je natanguye kuja muri 2023, abana ko turi muri 2024, abana katari imyaka myinshi gusa, mugaho mbona ibikorwa biko bigenda neza. Ntaho twidoga, tuko tukora nyene ko dushoboye, turanyine twarange twotera imbere natwe twadoga cyo kimwe n'abandi. Yego. Kumbure nawe watanguye ryari komedi? Watanguye kwikina kuva ryari? Ego, murakoze cyane. Ni ukuvuga komediye zacu twaziyumviye kuva kera, ariko kumvo z'uko ibikorwa bigenda biba byinshi mu buzima bw'umuntu, twe twazisize mu mashini, ziriko zigomba zisohoke vuba cyane, niho zitangura guca ku mbuga ngurukana bumenyi. Ego. Kugira mwiyumvire gukina komedi, ntimwiyumvire kumbure kuja korora inka n'impene n'ingurube n'ibindi byinshi, mwe byagenze gute kugira mwiyumvire ati reka dutangure gukina komedi, mu gihe ari ibintu ngaha aye mu Burundi cankwe novuga mu Burundi cyane cyane batamenyereye, mwe mwavyumviriye gute? Ego, murakoze. Kuba twiyumviriye gukina komedi misanzu, urabona mw'isi yacu ari ukuntu ibibazo bigenda biragwiranira, nakafise ibibazo vyiwe, ibindi vyiwe, cyangwa ugasanga umwe ari muri business yiwe, uyundi yi. Twe rero mbwa dutore kuja gukina komedi, twavuze ati reka tuje kurange tunezereza abagenzi, kubera hari igihe ushobora kuba ari umuntu avuye mu bikorwa biruhisha cyane, cyangwa avuye mu bindi kubera musirisa, hama akaja kuri televiziyo yiwe cyangwa kaja ku rubuga, hama akaruha udukomedi, hama tukamuruhurira umutima, kubera aba ariko aratwenga cyane, kugira ngo mu mutwe bimwe bimwe yagiye ariyumvira agende biramuruhura, bivamo nibyo yagize nte, aho usanga rero umuntu araryohewe, ameze neza. Tuvuga ati reka ari uko rero, reka twabe mu ntara yacu Nyaburunga, turabe dukubite komedi kugira ngo natwe tubanezeze, tubatemo isasu, kugira ngo natwe turabe ukuntu natwe twoja imbere, tukumva natwe, urabona ko twumva abandi bavugwa, ba Mutima, ba Gasore, ba Shagi, bande, kugira natwe tuze tuvuge nk'abandi, kugira ngo natwe tumenyekane mu ntara ya Burunga yacu ya Rutana. Yego. Ikintu ubona c'inyungu catumye uvuga ati reka nilanse, reka nishire muri komedi, ukabona ati nzoronka inyungu, singiye kukorora, novuga ngo ndimirengarenga cyangwa norora ingurube n'impene, inka, nabyo no kubyorora ni vyiza, kuko abavyorora nabyo biteza imbere igihugu, ariko ukavuga ati reka ninjire muri komedi. Ikintu cakutumye, caguteye motivation y'ico kintu ni ikihe? Inyungu uyibona hehe? Inyungu ni nyinshi. Catumye jewe nja muri komedi, jewe musanzwe bwa mbere harya utagira umugenzi ni ibintu usanga buri umuntu w'inyakamwe wikumira abantu, usanga ari ibintu vya mbere bigirane bibonekesha nabi. Mu gihe rero je nabonye ndiko ndakina komedi, nabonye menyana n'abantu benshi. Bwa mbere tukamenyana n'abantu bari mu mihingo yose, tukamenyana n'abantu ntari bwabone, abantu bose tugakundana, n'abantu bakankunda nanje nkabakunda, bigatuma nanje baza. Kiretse gukundana, nta yindi nyungu ubona yo bizokugirira, ko abandi borora ibintu, bakorora ibitungwa, bakarima, bakadandaza, ubona batera imbere, bakagura imiduga, bakubaka ama étages, bakagira ibintu bikomeye, bagateza imbere igihugu? Wewe novuga yuko gutera imbere kwawe no kumenyana n'abantu gusa bisanzwe, ata mahera? Oya, si kumenyana n'abantu gusa. Erega ikintu cyose ujamwo uba wabonyemo inyungu yaco. Dufate nk'ubu ngiye muri komedi, ndashobora kuba ndaharonkera akantu akarusho, mu gihe ndashobora kuja gukoresha agateramo ahantu, hama kagira nk'ico kintu akintu nimariye, nkaronka nk'agatike cyangwa nkaronka akantu ushobora kuvuga ati aka ndabona yuko nanjye kumfasha mu buzima bwanje. Musanzwe basi dufate urashobora kuvuga ati ndarosa nk'ayifana, nkabona nanjye kubaho mu buzima mba mbayeho. Kumbure aravuze, nawe ni kubibona, eske gutera imbere kwawe muri komedi nukuwe? Ego, gutera imbere kwanje muri komedi, mu bisanzwe harya ikintu manza kuciyumvamo avayo kugikora, hama uciyumvisemwo, hama ugaca ugishira mu migambi. Ni ukuvuga komedi ni ikintu ca mbere ubu kiriko kirahitinga ku rwego rwo hejuru ku batarabimenya, kuko ni ikintu gihuza abantu benshi, ugatuma umenyekana, ugatuma umenya ahantu kure habaho, ukamenyana n'abantu benshi, ndetse n'agafaranga urashobora kukaronka. Agafaranga ukaronka gute? Agafaranga urashobora kukaronka biciye ku biteramo bukoze, canke ukizigirwa n'amashirahamwe kanaka, ukayagira ama publicité, ugatumwa ko n'abantu. Iyo habaye nk'igiteramo nk'ahantu bashobora gutumira, ugashobora kuhakura agafaranga ku mpano yawe wewe nyene uyifitiye mu mutwe wawe. Ego. Abariko baradukurikirana hariya, tubibutse ko izi mpano dusanzwe dukora ni impano zikomeye cyane, ariko uri kurabiraba mw'ibi bihugu byacu ntibabiha agaciro cyane. Ariko ja kuri internet urabe, uza gusanga ubu artiste muri Etazini bugira gatatu bwinjiriza igihugu mu bintu bijanye no guteza imbere igihugu, mu gihe uburimyi, ubworozi, mu gihe kudandaza, gukora imiduga n'ibindi mubona umenga birateye imbere, biri hasi cyane. Ariko raba kuri internet, winjira urabe ati ikiteje imbere igihugu mu bijanye n'imirimo, uza gusanga ubu artiste bugira gatatu. Ja no mu bindi bihugu biteye imbere bigira gatatu. Nagoma ndabibutsa ariko badukurikirana, si ukumenyekana gusa, ariko ibi bintu dukora, ibi bintu bakora ni ibintu biriko biteza imbere isi ku muvuduko. Ntatebeje, we wiyumvira yuko gukoresha imbuga ngurukana bumenyi vyoba vyaje kuva mu mwaka uyuhe, byatanguye ryari? Tumubaze. Gukoresha urubuga ngurukana bumenyi ndibaza byatangiye kuva kera. Je naje ndibaza Wibaza ko vyari bimaze nk'imyaka ingahe? Nk'imyaka yabimaze ndavye nka jewe navutse, igihe navutse nasanze biriho. Sinokubwira ati ni igihe kinini ya kirekire cyane, naje ntushobora kuvuga kubira naje navutse ndabisanga. Basi nk'imyaka nobiha nk'imyaka basi nka mirongo ingahe, nka 30 kuri jewe, gusa hariho n'iyirenga. Nawe wibaza ko vyari bimaze imyaka ingahe? Ni ukuvuga ibi bintu vy'imbuga si imyaka myinshi biramara ngaho iwacu, kuko uriko uraraba za Facebook, za YouTube n'ibintu vya ma Instagram, ma WhatsApp, ni ibintu biriko biraza ubu aho iwacu, nta myaka miremire birahamara. Wibaza ko ari nk'ingahe? Nka jewe ndibaza ko vyoba biriko birakwiza nk'imyaka nka 20 canke basi nko muri kuva za 2005 ivyo bintu vyo bitanguye kuboneka, kuko urumva uca ufata nk'imyaka 2005, 2025, nk'imyaka 20. Arakoze cyane, avuze ukuri, bavuze ukuri. Ibi bintu bagerageje kwestima si imyaka myinshi, ni imyaka nka 25, 2005, kuva mu dusipoze kuva muri za 2000 Google muri za 90 komvye, urumva yuko ari imyaka mike cyane. Tube turondera, nawe urondera uje kuri Google uhige, uzosanga ari imyaka mike cyane. Rero ico niko ndavuga ni ikihe? Turi muri generation nshasha yo guteza imbere igihugu cacu, yo guteza imbere Afrika, yo guteza imbere isi, kuko isi yose burya ni iy'Imana, sivyo? Ego. Isi ni iy'Imana koko. Isi si y'Imana? Yego, ni Imana kabisa. Mwese turi mu isi y'Imana. Kubw'ibyo rero uri gukora kino kintu uri guteza imbere ubwoko bw'Imana. Murakoze cyane. Tudatebeje kugira abantu hariya babe baranywa akantu bariko baradusamarira, reka kumbure ugira akantu uvuze, bavuze ko uri umukomedie, hanyuma ubatwenze baryoherwe, kugira umuntu hariya ariko arasoma akantu, nyambara uriko arasoma, nyambara uwuteramye, nyambara muri mu bibazo kanaka cyangwa ari mu nyishu, aguma anezerwa cyangwa mu bwenge ibihe bize. Ndibaza ko ari uko. Duhere ngaha cawe, duhere ngaha. Nibaza ko bamaze kwitegura kameme, bariko baritegura. Buraryoherwa hariya, bagomba bagutwenze. We reka mbaze ujya muntu we mu bubafu no mu buryo ushaka duhere hehe? Reka duhere hehe? Duhere ga reka duhere ko uyu musore yaberewe ameze neza, urabona uturinete, vraiment ni bon sana kweli. We umunsi wa mbere ugiye, umunsi wa mbere watangura kuresha umukobwa, akajambo ka mbere wakoresheje mu kuresha umukobwa kari akahe? Akajambo ka mbere? Wavuze, wakavuze umeze gute? Wari wumva mu mutima umeze gute? Wari wumva umeze gute? Ako kajambo nakavuze nezerewe. Kari akahe? Kababwire hari. Ega mukavuga ati, umukobwa utanga guhura ubwa mbere. Wa mbere, asha, wa mbere. Ego, wa mbere. Mugitanga guhura ubwo nyene. We mwahuye, apana mugita, we mwahuye akaja. Mwahuye. Tugitangura guhura ubwa mbere, tutangura guhura ubwa mbere, ndamanza nkamusaba nimero. Oya, umwe mwahura mani newe nta mukobwa murakunda. Ujya icyambere namubwiye ati ndamubwira ati "I love you", ndakunda. Wamubwiye? Ndakunda, "I love you". Nawe yaciye kwishura gute? Nawe "I love you too". "I love you too." Ikintu waciye umusaba ubwa mbere kindi kijanye n'urukundo? Ikintu cya mbere naciye nsaba kumusaba, ndamusabye umwanya ubwa mbere ndikoza tukahama tukaraba ahantu twicara tukavugana. Yarawuguhaye? Yamaye cyane gose. Ushitse imbere yiwe ukuntu wikomprose gute? Neza cyane, kubera cyo nari nshaka nari ndako ndakibona imbere yanje kugira ngo ushobore kuronka intego yanje aho mbashatse. Ca mbona numva ndyohewe cyane cyane, numva nyene mvuze ati "I love you". Okay, twenza abakobwa n'inkumi rero hariya bariko baragukurikira. Ewana, I love you too, ndabakunda cyane gose. Kuri nuzanya yacu muje ko murabe muferingi, murabe ibintu byose by'iwacu biri ngaha, hama murabe mudu. Mudukandire subscribe, hama murabe ibyacu, hama mubandanye muryoherwa cyane. Batwenze ndibatsa. Cyane, ndabizi barananga. Batwenze. Cyane. Murakoze cyane. Reka tuje kuyu nawe nibaza hariya. Wewe wavuze ko uri umukomedie kandi umaze mu gihe kitari gito. Nibaze umukomedie wa mbere wibaza muri Afrika akuryohera kandi amaze gukora ibintu bikomeye cyane, waza ko ari uyuhe wibaza ko woshobora kumera nkawe cyangwa ukamuruta? Je ndiko ndaraba ku bukomedi bw'iwanje aha muri Afrika yacu, turabona Dutanguriye mu Burundi. Mu Burundi wacu turafise benshi cyane. Turafise ba Madudu, turafise ba Sami, turafise ba Gasore, turafise ba Mutima, ba Shagi n'abandi. Jere bajya bose nkeneye kubarenga. Urakoze cyane, ngo akeneye kubarenga. Vuga rero umwe mu bo wemera mwabo bose. Cankwe babiri canke batatu. Oya, kwanza vuga tuje muri Afrika. Mu Burundi wavuze, muri Afrika abakomedi wemera n'abantu. Muri Afrika ni ukuvuga nk'ubu turi ngaha iwacu mu Burundi, reka ivyo hariya tumanze tuvyihoze. Oya, vuga muri Afrika. Muri Afrika je ca nkunda Umurundi w'iwacu. Oya, mu Burundi wabavuze, vuga muri Afrika. Muri Afrika ca ngenda berasha muri Afrika kumva zuko bariya ntabaha valeur niniya. Mbanza gukunda abamwe nk'igihugu c'iwacu, ego. Urakoze cyane. Mbwira akantu, wavuze benshi, vuga akantu Mutima yakinye kakuryoheye cyane wibaza ko kafashije abantu benshi. Allo, uri mawe? Uca ukabona hariya nyene. Uno musi ndarya. Uno musi ndarya. Yego. Ako inyigisho we kaguhaye ni iyi? Ni ukuvuga Mutima yarigishije abantu benshi, ni ukuvuga karangishije naje kwibuka umuvyeyi. Ukamwibutsa yuko uno musi uza gutaha kugira ngo nabo baranezerwe. Umusore n'inkumi, uko bigenda kose uraza Uraza gutaha kandi aze kukubikira, aze gusanga biri ku meza. Ntuze kurara ubusa. Yo, yarabibukije cyane. Igihe utarazana umugore, ntuze gushika urara ubusa. Ntuze gutubika uwavubi. Kuraza umukanda mu nda. Ego. Hari hariya turangiza kino kiganiro cacu, umunyakubahwa adukunda cyane, umukuru w'igihugu, Perezida Varisto Ndayishimiye, arakunda abajene, arakunda ugwaruka, arakunda aba artiste. Hariho n'abantu aheruka guha agashimwe bamutwengeje cyane kuri stade. Wewe bubazi? Kuri stade? Igitega. Igitega naho ba Mutima na okay, ndazi cyane cyane umuntu abo yaha, aba mvuze abaheruka guha agashimwe mw'iyi minsi, nta n'uyu mwaka nyene. Uyu mwaka? Yego, yabaha agashimwe k'8 miliyoni. Cya ndibaza ndavye ngerageje, jewe ndazi ba Mutima yarose. Wowe urabazi? Bo kubera ico gihe ntari ngaha aha hafi, sinabikurikiranye neza kuko nari nasimbiye aha hirya gato i Tanzania, ko je ndakunda kujayo gose. Ego. Tubibutsa ko turi muri Burunga. Abo yahaye agashimwe babita abasaza timu b'Igitega. Nabyo wari uzi kwe? Nari nameze nk'uvyumva gusa, mugabo kubera jewe so nyene hari ukuntu basi je no ico gihe cyari byabaye ivyo bintu sinigeze ndabigira nti ndabiraba ko bipanze ngene bimeze. Mugabo wari ubazi? Ego, abasaza timu ndabazi b'Igitega. Ego. Gira akajambo rero ubwiye nyakubahwa yakoze ico kintu kandi akunda aba artiste. Ni kuri cyane, ndamukeje cyane, kadukunda, arakunda n'abajene ba twege abajene, akadufasha kugira ngo tushe kubona natwe intego yacu imbere yacu. Nkaba ndamubwira ati Imana imuhezagire cyane. Gira akajambo nawe umubwiye. Ego, nyakubahwa umukuru w'igihugu cyacu cy'u Burundi, Imana imuhezagire. Ndamusaba natwe azoshike mu ntara yacu ya Burunga, aha muri komine yacu ya Rutana, hama tumutwenze natwe agira ico aduhaye. Ego. Muramuhamagaye? Turamuhamagaye, tuzomutwenza agira ico aduhaye, kandi ndazi yuko azobinezerererwa, azobona yuko ngaha mu Rutana hariho abanyempano. Be ntaho uraza? Araza cane gose. Ariko utarasaba ngo uje kumutwenza? Oya, ntaco, bizoza kuko ni umujama w'abajene. Murakoze cyane, tubashimire. Nibaze yuko hariya kumbure bavyumvise, nyakubahwa yavyumvise, naho atavyumvise, Umurundi wese avyumvise birashobora kumushikira, aza abagendere muri Burunga kugira ngo namwe ateze impano zanyu imbere. Ego cane. Niyaguteza imbere akaguha 8 miliyoni, ikintu ca mbere woca ukora cotuma utera imbere, guteza imbere ino ntara yanyu no guteza imbere igihugu co bikiye? Yo asha, imigambi ifise ni myinshi cane. Vuga umwe mu migambi myinshi ufise. Asha, nzoca manza nje kuri yambo nakazoza ya 2040 na 2060 kugira ngo nanje mbanze niteze imbere ubwanje n'umuryango, hama igihugu kibone yuko. Nawe ndiko ndatera imbere. Akagambi kamwe gusa woshobora kumubwira mu gihe yovyumva kugira azoca aza kugushigikira? Ubworozi. Wibaza ko wokorora iki? Je naho nokorora inkoko. Oya, ikintu wapanze uzokorora, pana naho ikintu we wapanze. Je nzohera korora inkoko. Zingahe? Nka 50. Kuzobuheri uzoronka ibiryo? Nzobirondera, ndobironka nyene, ndobironka, kuko harya iyo ikintu ugisize ku mwete ni ngombwa ukironke. Ego. Gira akantu gato rero ugende ubatwengeje na perezida twenge kugira azoca kuzanira ako kantu ka meme umutwengeje aca twega azokaza. Reka rece nisabira abantu, umuntu ari hariya mu kabara aca bampera bose. Nabahe ha, ariko baraza gukora mu fuko gatoya, manze mutwenge mane ndabibone. Yatwenze hariya. Murakoze cyane, tubashimire. Akantu kamwe kumbure wogenda uvuze ubwira kumbure abarundi cyangwa ubwira abo mu ntara yanyu wewe kari ku mutima wawe kumbure tutaganiriye. Ego, jewe ni kuvuga akantu nobwira abantu bariko barumviriza kino kiganiro cacu nuko bohurumbira ibikorwa vy'iterambere, na cane cane nk'abajene bakaza tukaja hamwe. Izi komedi zacu ni impano kandi zishikana umuntu kurere, arashobora gushika hatoshitse. Ni kuvuga ino twosaba nka aho iwacu mu Iburunga muri komine yacu ya Rutana, abajene bakora amaboko mu mifuko kandi bisanzure ku bantu bose. Ni ukuvuga hari ikintu aba bajene bini iwacu baciye haboha mu mitwe ngo sinoja gukora bijya ngo noba ndiko nditesha agaciro, ariko ntibamenye yuko Imana ishobora kuba ariho yugaraniye imigambi yawe. Rero iyo usohoye impano ugasanga imiryango yawe irugurutse. Rero ndabahamagariye abajene bose ndetse n'abatamakazi bavyumva bose baze dukore kino gikorwa, hama tuje ku kivi nkuko nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi aduhamagarira umuntu wese kugira ico akora. Mu Burundi nta binebwe dushaka, kuko nta munebwe n'umwe dukeneye gutunga mu gihugu cacu c'u Burundi. Twese nituze, umwe akore komedie, uwundi abo muririmbyi, uwundi abo murimyi, uwundi abo mworozi. Twese nitwaja kwiyombona, nitwaja twese kwivyo bikorwa, tuzoba turiko turaja kuri ya mbona kazoza ya 2040 2060, Burundi buzoba buteye imbere. Yukira nta kizobuza tutiberaho nk'iparadizo. Erega mu misi tuzoba twiberaho nk'iparadizo. Ego muri Eden twirera vya vyamwa usanzwe n'ubundi tuyirimo. Yo turi muri Eden twe, no kuvuga nk'abantu batazi Burunga ho. Aha nuko nyene hagushikanya aho hepfo kuruzi. Agakeke wacumanza kwirera agakeke n'utudagara dushasha. Twadagara twitwa. Tubashimire. Murakoze cyane, namwe tongere tubashimire cyane. Shimira abantu hariya bariko baragukurikirana. Ego, ndashimiye cyane abantu bariko baradukurikirana kwa runo rubuga rwa Egozen TV. Tunabahamagara ni KPE KP1. KP1. Turabashimiye cyane rero, mwakoze cyane kudukurikirana. Tubasaba kuza muraja ku mbuga zacu Facebook na YouTube, muraba impano zacu aho zigeze, muratangura kuraba kuri Ryoha Impano Rutana kugira ngo mubandaye mushigikira abana banyu. Twebwe nyene abana b'u Burundi turabakengurukiye cyane kuko ntumwatwitayeho mukumviriza kino kiganiro cacu. Yesu abagirire neza. Murakoze, reka namwe tubashimire. Murakoze cyane. Akajambo kamwe kubagukurikiranye. Je ntango kubashimira cyane ko mwigoye mugaheba umwanya wanyu mugatumbera kuri urubuga mukaraba ibyo tuko turakora. Nkaba ndabashimiye cyane, ndabatumira kugira ngo muze muraja namwe ku rubuga rwacu kugira ngo natwe murabe ko mudushigikira, kubera hari ukuntu usanga abantu bubu nyene menga tugomba kufatana amaboko kugira ngo turabe ko twoshika imbere. Nkaba ndabashimiye cyane, nkaba nabatumiye utarashika kuri ntare y'inkoma azahashike arabe adatiza ka moto hariya cyangwa nuze baze kudutora ubu dusigaye tugoye, azaraba agende ahashike ku ntare y'inkoma arabe ingene hameze kuri ntara yacu Nyaburunga. Azadaratura nkaba nshimye cyane kugira ngo muzoze muraza ku rubuga rwacu muraba kuri Rutana Ryoha Impano Comedy. Ni muri rwa rukundo novuga ati ni KP1, urukundo mu bantu, imbuto itewe n'iyimera. Muri Burunga tugomba tubasabe, uzobona kino kiganiro, nta shari nta nzigo, dushaka gutezanya imbere. Ugire partage bibandanye bibona benshi, bisigura ngo uhe mugenzi wawe nawe ahe mugenzi we, mugenzi wa wundi mugenzi we, hanyuma kino kiganiro kibone benshi, tubandanye duteza imbere impano z'u Burundi kugira ngo duteze imbere cya gihugu cyacu cy'u Burundi, Afrika twunga ubumwe, tumere nk'ibindi bihugu byo muri Europe no muri Aziya byateye imbere barafatanye mu nda. Naho ubutaha tuzaba dusubira. Reka dushimire abantu badukurikiranye n'abatwakiriye ngaha muri iyi ntara ya Burunga nziza cyane. Mwarahezagiwe, tuzaba dusubira naho ubutaha. Merci beaucoup, bye bye.